Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes I chi'r gwasanaeth. Diolch yn fawr I chi gyd am ymuno ni eto'r bore yma. A diolch arbennig I Elen o'r Wyn, gyda chymorth Catrin ac Adrian am arwain y gwasanaeth. Fi siŵr y gewch chi fel finne fendith fawr o fod o dan I harweiniad. Croeso cynnes I chi gyd. Tymor I bob peth. Y mae tymor I bob peth, ac amser I bob gorchwyl dan y nef. Amser I gael eich geni, ac amser I farw. Amser I blannu, ac amser I ddiwreiddio'r hyn a blanwyd. Amser I ladd, ac amser I achau. Amser I dynnu lawr, ac amser I adeiladu. Amser I wylo, ac amser I chwerthin. Amser I alaru, ac amser I ddawnsio. Amser I daflu cerrig, ac amser i'w casglu. Amser I gofleidio, ac amser I beidio cofleidio. Amser I chwilio, ac amser I dderbyn fod rhywbeth ar goll. Amser I gadw rhywbeth, ac amser I daflu I ffwrdd. Amser I rwygo ac amser I drwsio. Amser I dewi ac amser I siarad. Amser I garu ac amser I gasau. Amser I ryfel ac amser I heddwch.
Felly beth mae'r gweithiwr yn ei ennill ar ôl ei holl ymdrech? Gwelais y dasg a roddodd Duw i ddynion i'w chyflawni. Gwnaeth bopeth yn hyfryd yn ei amser, a hefyd rhoddodd dragwyddoldeb yng nghalonnau dynion. Ond dydy pobl ddim yn gallu darganfod popeth mae Duw'n bwriadu ei wneud yn ystod ei bywydau. Gweddiwn, ein tad aryglwydd amser, diolch i ti am ddyddiau ein bywyd ac am yr amser a roddais di ni i fyw ac i fwynhau yn dy fyd. Am bob dydd newydd a ddaw i ni, am bob cyfle a phob profiad gwerthfawr, am fendithion ddoe a gobeithio'n yfori, ac am y sicrwydd y byddu di yn ein tywys y tu draw i ffiniau amser. Ond cydnabyddwn ein bod ar y degau wedi camddefnyddio'r dyddiau, am i ni golli a gwastraffu cymaint o'r amser a roddais di ni, am i ni lenwi ein dyddiau a phethau di-fydd ac anghofio'r pethau mwyaf eu pwys, am ein hofynau am pryderon a'n diffyg ffydd yn dy ofal drosom, am i ni golli llawer cyfle i estyn cymwynas o'i feithrin cyfallgarwch ac i dystio Iesu Grist, maddau ni o Dduw. Yn dy law di, aryglwydd, y mae'n hamseroedd, cyflwn ni'n dyddiau oll i ti gan ofyn am dy gymorth i gyflawni dy ewyllys di ynddynt. Cyflwynon i ti bawb sydd mewn pryder a phoen, mewn hiraeth neu unigrwydd, goleua'r llwybrau a nerthau camre ymlaen, yn enw Iesu Grist. Amen.
ni'n mynd ar wyliau. Neu falle nad i ni eleni. Wel, dyma ni gyfnod gwyliau rhyfedd os buodd un eriod. Ac yn yr amser clo hwn, i ble rawn ni? Wel, awn ni ddim yn bell go iawn siawns. Ac bod y cyfyngiadau teithio wedi llacio, a'n bod ni'n medru mynd ymhellach, a oes awydd gennym i fynd yn bell ar y cyfnod hwn yn un mor ansicr? Efallai mai blwyddyn goll fydd eleni. Y flwyddyn honno fydd yn aros yn ein cof fel yr amser pan wnaeth y byd stopio. Pan gafon ni gyfle i sefyll yn llonydd, yn hytrach na redeg o gwmpas yn dalan cwta. Felly holaf eto, i ble rawn ni. Mae'n siŵr y bydd rai ohonom yn penderfynu mynd ar ein gwyliau, yn gadael ein cartrefi ac yn mynd i rywle arall mwyn cael hoi ac ychydig o newidiaeth. Can wybod yr hanes am y teithiau hynny pan ddaw'r hydref. Ond mae sawl ffordd o deithio yn does. Ac efallai nad oes yn rhaid i ni fynd i unman yn gorfforol mwyn teithio ac mwyn profi pethau newydd. Mae modd mynd o gwmpas y byd o'n tai, heb gymryd cam dros yr hiniog. Faint ohonom sydd wedi breuddwydio ein bod ni wedi teithio i rywle nad ydym go iawn wedi gosod blaen troed ynddo. Ac yn y bore, am i'r freuddwyd fod yn un mor fyw, bydd y lle hwnnw'n aros gyda ni am ran o'r diwrnod o leia. Rwy'n gwybod am fenyw a freuddwydiodd ei bod wedi bod i'r tŷ ble roedd ei darpar ŵr yn byw cyn iddyn nhw gwrdd. A phan gwrddo nhw, ac yr aeth hi i'w di am y tro cyntaf, roedd hi'n gwybod lle roedd pob dim. Neu mi fedrwn ni deithio i fannau yr ydyn ni'n i hadnabod yn dda, a mwynhau rhith deithio yno, oherwydd nid yn unig y cawn ni'r cyfle i fynd yno yn ein dychymyg, ond cawn ail gerdded llwybrau'r cof, sydd wastad yn brofiad braf. Oherwydd, y mae trysorau yn cael eu cadw yn y cof. Flynyddoedd yn ôl, cyn y we, byddai pobl yn prynu llyfrau taith. Byddai'n disgrifio mewn geiriau sut beth oedd gwledydd estron a chyfleu i rhin egsotig. Byddai cyfrolau ffotograffig yn dal eiliadau prydferth a'i rhewi am byth drwy'r lens i ni fwynhau dros ddisgled yn y tŷ. Ac y mae encyclopedias yn fodd i gyrraedd pob cwr, heb adael eich sedd. Fe ddywedodd yr awdur Jwmpa Lairi, "That's the thing about books. They let you travel without moving your feet." Ac mae hynny mor wir. Fe gewch deithio drwy amser wrth ddarllen hyd yn oed. Felly dros yr haf hwn, beth am ddarllen ein ffordd o gwmpas y byd? Erbyn heddiw, mae'r byd i gyd yn gyfan ar gael ar ein teclynnau ni. A does dim angen mynd i chwilio am unrhyw beth yn ein llyfrau ni bellach. Ac wrth gwrs, yn ystod y cyfnod clo a fi, mae'r bywyd digidol wedi bod yn fwy pwysig i ni o ran cadw mewn cysylltiad a'n teuluoedd a'n ffrindiau. Yr ydym ni'n cael ein hadloniant drwy dechnoleg hefyd, sioeau theatr, cyfweliadau, digwyddiadau byw, ac yma yng Nghymru rydyn ni'n medru profi o'n diwylliant ni, o'r Eisteddfod Tŷ gan yr Urdd i amgen yr Eisteddfod Genedlaethol. Mae'r haf yn gyfnod gwyliau yn draddodiadol, cyfnod mynd bant am sbel a hoi oddi wrth bethau arferol. Achos mae pob newid yn change, ysgwydodd nain Hywel Gwynfryn. Ac mae neiniau'n bobl sy'n gwybod pa ben sy'n gwylltwr. Ond os nad i ni'n teimlo'n ddigon hyderus i fynd yn bell ar ein teithiau go iawn, beth wnawn ni mwyn cael change? Beth wnawn ni mwyn ailwefru ag ymegnio?
Am hwn i fod angen i ni feddwl am wneud rhai pethau'n wahanol. Pan o'n i'n fyfyriwr un haf tlawd, fe benderfynodd tair ohonom, gan na fedra ni fforddio teithio ymhell yr haf hwnnw, y bysyn ni'n mynd ar ymweliad i'r trefi ble roedd y tair ohonon ni'n byw, ac ymddwyn fel twristiaid am gwbl o wythnosau. Felly, fe dreulio ni wyliau yng Nghaerfyrddin, Hwlffordd ac ym Maes y Cwmer yng Nghwmrymni, yn profi delights y tri lle. Ac mae'r gwyliau bach pen yr rhiniog hwnnw wedi aros gyda fi, fel un o'r profiadau hyfryd hynny mewn bywyd. Fe gawson ni gyfle i edrych ar ein trefi'n hunain a llygaid newydd, ond hefyd fe gawson ni gyfle i gael mewnwelediad rhywun lleol i fannau dieithr. Roedd yn brofiad braf a dyrchafol i ni'n tair. Y mae yna drysorau bychain cudd ym mhob cwr o Gymru. Oherwydd rhythr bywyd, di ni ddim wedi bod yn ei gwerthfawrogi nhw. Ai nawr yw'r amser? Gyda'r nos dros y misoedd diwethaf, rydw i wedi bod yn cerdded hyd strydoedd Caerfyrddin mwyn cael fy nogn o ymarfer corff dyddiol, lle bo fi'n troi mewn i soffa. Rydw i'n mynd am dro ar ôl swper ac yn cael cyfle i weld Caerfyrddin ar adeg pan mae'r dref yn llonydd. Rwy'n gweld y dre a llygaid newydd, yn sylwi ar fanion bethau. Weithiau, rwy'n cymryd llwybrau dieithr, nad ydw i wedi cerdded o'r blaen, sy'n hyfryd. Ond nid dyma'r tro cyntaf i fi fod yn mynd ar dramp drwy strydoedd y dre. 2 blynedd yn ôl, fe ysgrifennais i gyfrol o'r enw Gwirionedd, sy'n gofnod o'r peth seismig hwnnw o brofi marwolaeth rhiant, ac fe ysgrifennwyd in real time. Ro'n i am gofnodi'r profiad, y teimladau, y digwyddiadau, wrth iddyn nhw ddigwydd. Ac roedd cerdded drwy dref Caerfyrddin yn rhan bwysig o hynny. Dyma'r ysgrifennais i mewn darlith yn ddiweddar am y profiad hwnnw. Mi fyswn i'n camu allan gyda'r nos mwyn cerdded, mwyn gwneud rhywbeth mecanyddol, mwyn oeri fy ymenydd a'i atal rhag gorboethi. Mi fyswn i'n gadael y tŷ ac yn cerdded ar hyd strydoedd yr oeddwn i'n gyfarwydd â nhw, ac yn gweld gyda llygaid newydd. Mi fyswn i'n cerdded a cherdded i rannau llai cyfarwydd o'r dref hefyd. Yn y nos, mae'r tywyllwch yr un ag yr oedd 200 mlynedd yn ôl, 300 mlynedd yn ôl, mwy. Yn y nos, mae pobman yn edrych yn wahanol, hyd yn oed Caerfyrddin. Ac yn y nos, mae yna deimlad bod yr holl flynyddoedd a fi yn dod yn agos atoch. Mi allwch chi gyffwrdd ar gorffennol bryd hynny. Ac eto, mae'r byd hwn yn ddierth. Mae persbectif gwahanol i'r nos, fel tai'r byd a'i benni weired. Mae'r dre ar ei mwyaf daearol ac anearol yn y nos. Mae'r bardd Shelley yn dweud bod y nos yn gwneud a weird sound of its own stillness. Efallai mai am nad oes yna bobl o gwmpas yn y nos ac y daw eneidiau'r gorffennol i grwydro'r strydoedd. Yn y nos, mae yna le iddynt ar hyd y palmentydd bryd hynny. Yn hanesyddol, byddai pobl sy'n crwydro'r nos ar berwyl drwg. Dynion, yn lladron neu droseddwyr a menywod yn Biteiniaid. Ac nad yw cerdded y nos yn ddoi hun yn beth drwg, yn aml fe hystyrir a chryn dipyn o ddrwgdybiaeth. Ond y mae yna 2 fath o gerdded y nos hefyd. Un sydd â phwrpas, cerdded o un man i'r llall gyda phwrpas yn y cerddediad. Y llall
yw crwydro di-bwrpas neu loetran at bwrpasau nad un nhw'n dda. Mae'r dydd ar gyfer dynion gonest, y nos ar gyfer lladron, medd Euripides. In nocte veritas. Yn y nos mae gwirionedd. Ie wel, falle mai dyma welais i wrth grwydro strydoedd y dref farchnad hon. Mae cerdded y nos neu night walking yn rhywbeth reit gyfarwydd mewn llenyddiaeth. Yn Saesneg mae Virginia Woolf yn gwneud, Charles Dickens hefyd. Ac yn Gymraeg, y nofel fodern enwoca a fu erioed, mae un os o leiad Caradog Pritchard yn digwydd yn y nos. Mae gweld a llygad newydd yn fodd i roi hoi i'r ymenydd ac yn medru roi egni yn y corff ar yr un pryd. Ac mae gweld pethau sy'n ots i'r arferol yn medru rhoi newidiaeth adferol i ni. A gall pethau bychan wneud hynny cystal a theithio'r byd. Ydyn, maen nhw'n bethau bach, ond mi fedra nhw fod yn bwysig. Beth am wneud rai pethau'n wahanol dros yr haf hwn? Dyma rai awgrymiadau. Cael brecwast yn yr ardd. Gwylio'r brain yn sgrialu dros y ffurfafen yn giwed swnllyd cyn clwydo. Sylwi ar liw y glaswellt yn y ceiau. Beth am fynd am dro i rywle agos gan wisgo sbectol ymwelydd a cheisio gweld y lle a llygaid newydd. Twrio drwy'r wardrob a dod o hyd i ddilledyn anghofiedig a'i wisgo. Dysgu coginio rysait newydd. Gwylio ffilm nad ych chi'n gwybod unrhyw beth amdani. Cymryd ychydig funudau i dynnu llun o rhywbeth. Gwneud sketch 5 munud ar gefen amlen hyd yn oed. Creu rhywbeth a bod yn greadigol mewn rhyw ffordd. Gwynio, lliwio, garddio, yoga, canu can o'i dechrau hyd i diwedd a derbyn cymeradwyaeth eich cynulleidfa ddychmygol. Ysgrifennu cerdd. Unrhyw beth. Rydyn ni wedi codi pabell yn yr ardd. Heb gysgu yno eto, cofiwch. Ond mae digon o amser. Wy'n petruso, ond yn benderfynol o dreulio o leia un noson dan y ser dros yr haf. Pethau bach yw'r rhai oll. Pethau sili allech chi ddweud. Ond pethau sy'n medru rhoi blas serch hynny. Mae'n debyg y bydd yr amser hwn yn aros yn ein cof ni am byth. Y cyfnod Covid. Gwnewch bethau bychain da gyda'r amser gwyliau dros yr haf. Edrychwch yn wahanol ar y byd. Teithiwch heb adael eich tai. Ac wrth gwrs, fe ddaw'r amser hwn i ben hefyd. Achos does dim yn aros yr un am byth. Diolch byth. Stad o newid yw bywyd. Ac yr un ni'n byw drwy amserau hollol wahanol i unrhyw beth y mae'r un ohonom yn ei gofio. A thybed sut y byddwn ni'n cofio'r amser hwn? Gyda ryddhad fod y cyfan drosodd, yn hiraethus am y cyfnod pan daeth y byd i stop. Cawn weld wir. Welwn i chi gyd ar ôl y gwyliau. Hwyl fawr.